Kira-kira sedekah. An Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la tahillu shadaqatu bi ghaniyyin illa li khamsati. Riwayat saking Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala ngucap Abi Sa'id qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dikata Rasulullah la tahillu shadaqatu ora halal apa sedekah liwaniyin kedua wong sugih illa li khamsatin amin karena 5 perkara ya amilin ada hiji kena bagi amil fungsi membagai kakam sedekah ala yang ada sedekah auradulin istaruha minalihi atau wong lanang kang suku ya lanang hak ing sedekah minalihi telat malas rajul awarin atau wong kang utang awazin fi sabilillah atau wong kang perang fi sabilillah ing dalam sabilillah membela agama Allah al miskinin atau miskin sedekah alaihi minha yang sedekah kanggo sedekah kanggo sedekahaken ya sedekah alaihi kanggo sedekahaken ya sedekah alaihi miskin minha saking sedekah fa'ahda mangka ngelihaken ya miskin minha saking sedekah diwani kedua sujud. Rawahu Ahmadi mengatakan hadis saking Ahmad, Abu Dawud dan Imam Abu Dawud dan Ibnu Majah dan Imam Ibnu Majah. Wa sahahahu Hakim dan disahihkan hadis seperti Hakim. Wa uilla dan tenang elat ya hadis bil irsali kelawan hadis mursal. An Ubaidillah bin Abi bin Abi bin Khiyar radhiyallahu anhu anna rajulaini haddatsahu annahuma atawa Rasulullah sallam yas'alan minas sadaqati faqallaba fiha al-basara fara'ahuma baldain faqala in shi'tuma a'taitukuma wala hadda fiha al-wanyin wala liqawin muktasibin. Rawahu Ahmadu wa qawwahu Abu Dawud wa Nasa'i. Riwayat saking Ubaidillah bin Abdi bin Al-Khiyar radhiyallahu anhu anna rajulan wong lanang roro haddasa itu cerita wa rajulan ku hadis annahuma setuhuna kawan rajulan ataya ikut teka ya rajulan Rasulullah sallam yas'alani kang tetakon ya rajulan ing Rasul yas'alani kang daluk ya rajulan ing Rasul minas sadaqati saking sedekah aqallaba maka ngembalikaken ya Rasul fihi ma ing dalem kang rajulan al-basara ing wong kang belang wong kang ningali fara'ahuma mangka ningali kang Nabi huma ing kang rajulan baldain ing wong kang gagah sekarone pakolan mangka ngucap ya Nabi kira-kira Nabi ing tuna lamun tak kersa sirarara aktaikuma mangka ngawai isun kuma ing sirarara wala khadda fiha dan ora ana bagian fiha ing dalam sedekah diwaniin kedua wong kang sugih wala liqawin muktasibin dan orang bagian liqawin kedua wong kang kuat muktasibin kang bisa kasab. Bahwa Ahmadu mengatakan hadis dengan Ahmad siapa Imam Ahmad wa qawwahu lan mengatakan yang hadis Abu Dawud siapa Imam Abu Dawud dan Nasa'i dan Imam Nasa'i. Sa'an Qabisah bin Mukharib al-Hilali radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu innal mas'alah la takhillu ila al-ihdas salasati. Wa saking Qabisah bin Muharib
Al-Hilali radhiyallahu anhu qala mengucap ya Qabisah. Mendapat qala Rasulullah sallam, jika sapa Rasulullah sallam innal mas'alata la takhilu satun jaluk la takhilu iku ora halal ya masalah. Ila li salah satun angin kedua salah siji nang telu. Rajulin tahammala hamalatan. Siji wong lanang kang nanggung ya rajul hamalatan iman. Fahalat lahul mas'alatu mangka halal sirajul al-mas'alatu apa ngajaluk hatta yusiba saingangan ya sirajul ha'im mas'alah sumayun siku kari-kari mempertahankan ya sirajul warajulun asabatu ja'ihatun dan lapin peluang lanang kang menangin lanang ja'ihatun apa kang rusak yakhtajat malahu fahalat lahul mas'alatu yakhtajat kang rusak ya sa'iyah ja'ihah malau malek si ja'ihah fahalat lahul mas'alatu mangka halau kudesi wang al mas'alatu apa menjalu sumayu siba diwaman min aisin dari kalimangan ya surajul kiwaman yang bisa mangan kiwaman min aisin saking kauripan sumayu siba dari kalimangan ya surajul kiwaman yang bisa mangan min aisin saking kehidupan atau keuripan. Warajulun asabatu faqatun dan yang lanang kanan insirajul faqatun apa hajat hatta yakula salah satu sehingga ucap salah satu capung temu dengan ucap insirajul kenapa salah satu mindabil hijab bang terpelu hatta yakula salah satu yakula atau yakuma itu kita malam mana baik tidak orang kula ya ada yakula salah satu yakuma atau yakuma ya min ya malam itu atau yakuma salah satu sehingga jumenang salah satu cabang teluk min dari hijab satu yang kang dunia akal min kami saking kaumnya rajul takkan asabat fulanan faqatun yakti teman-teman menani fulanan ingin fulan faqatun apa hajat fahalat lahu mangka halal ya sedekah lahu kedua fulan mangka halal kedua rajul al masalatu apa ngejaluk hatta yusiba kiwaman cengengan sudah berkiwaman ingin samangan min aisin saking goripan sama siwahunna minal mas'alati ya Qabisah suhtun mangkau ti barang kang sejane kang sebut wong pira kemuka teluk takala minal mas'alati saking ngejaluk ya Qabisah suhtun iku haram ya kuluha kang mangan sohibu asapun kang misako kang jeng sedekah syuhtan ada haram. Rawi Muslim ini menetapkan hadis kata Muslim. Wa Abu Dawud dan Abu Dawud Ibnu Huzaimah dan Ibnu Huzaimah wa Ibnu Hibban dan Ibnu Hibban. Wa Abdul Muttalib bin Rabi'ah bin Haris radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu inna sadaqata la yanbaghi li al Muhammadin innama hiya awsahun nas wa fi riwayatin wa innaha la takhillu li Muhammadin wa la li ali Muhammadin wa muslimun. Ya saking Abdul Muttalib bin Hibban bin Rabi'ah bin Haris radhiyallahu anhu qala mengucap ya Abdul Muttalib mendapat qala Rasulullah sallam menika sapa Rasulullah sallam inna sadaqata sunni sadaqah la tambagi iku sajogja harus sepantasnya harus sekudune inna sadaqata sunni sadaqah la tambagi iku sajogja ya sadaqah ya ali Muhammadin ko dia keluarga Muhammad innama hiya awsahun nas ang sakine iya ya sadaqah awsahun nas itu daki manusia daki kotoran awsah wa fi riwayatin dan fi riwayatna innama la tahillu Muhammadin dan sebenarnya sadaqah la tahillu wa halal sadaqah Muhammadin ko dia Muhammad wala li ali Muhammadin dan orang halal man di ali Muhammadin kerja keluarga Muhammad. Rawi Muslimun us mengatakan hadis sahih Muslim.
Wa an Jubair bin Mut'im radhiyallahu an qala Masyaitu ana wa Utsman bin Affan dengan Nabi sallam faqulna ya Rasulullah a'taita Bani Muttalib min khumusi Khaybar wa taraktana wa nahnu wa hum bimanzilatin wahidah faqala Rasulullah innama Bani Muttalib wa Bani Hashim syai'un wahidun rawahu Bukhari. Ulai saking Jubair bin Mut'im radhiyallahu an qala ngucap Jubair Masyaitu ana wa Utsman melaku isun anak isun wa Utsman dan sidin Utsman bin Affan bila Nabi sallam jadi marangin Nabi ya masih itu melaku itu melaku isun atau marang isun anak isun wa Utsman dan Utsman bin Affan maringkan Nabi sallam fakul memang kamu ucap isun ya Rasulullah ya ucap ya Utsman dengan ya Rasulullah baita Bani Muttalib mulai tuan ing Bani Muttalib min khumusi Khaybar saking seperlimane negara Khaybar maksudnya perang Khaybar ke waktu ke Magonimah waktu perang Khaybar A'taita Bani Muttalib mulai tuan ing Bani Muttalib min khumusi Khaybar saking seperlimane negara Khaybar Watarakna lan tuana ing kita wa nahnu halautai kita wahum lan wong kabeh bimanzilatin wahidah iku kelan pangkat kang suci. Faqala sallam lan ngendika sahabat sallam dorong jadi jawab innama Bani Muttalib wa Bani Hashim syai'un wahid. Ang takun itu Bani Muttalib dan Bani Hashim syai'un wahid itu sesuatu kan hiji pada baik segala guna. Kalau Bukhari mengatakan hadis sahabat Bukhari Wan Ubayin Abi Rafi dan Ubayin saking Abi Rafi radhiyallahu an anan Nabi sallam ba'asa rajulan ala sadaqatin min Bani Mahzum faqala Abi Rafi ushabni fa innaka tusibu minha faqala hatta atiyan Nabi sallam fas'aluhu fa'as'alahu fa'atahu fa'as'alahu faqala maulal qawm min anfusihim wa inna la tahillu lana sadaqah rawahu Ahmadu wa salah satu Ibnu Huzaimah wa Ibnu Hibban. Riwayat saking Abi Rafi radhiyallahu anhu Nabi sallam setune kami Nabi sallam bahasa iku ngutus ya Nabi rajulan isi bulan ala sadaqati ngatus sedekah Bani Mahzum saking Bani Mahzum. Faqala mangka ngucap Rasulullah di Abi Rafi ke Abi Rafi ishabni baturana silamisun fa inna kama basna sira tusibu iku menani sira mina saking sedekah. Faqala maka ucap ya Nabi hatta ajan nabiya faqala maka ucap ya Rafi'un hatta ajan nabiya sehingga nengkang isun tingkani Nabi sallam fa as'alahu maka jaluk sumpul Nabi fa atahu maka wayana Nabi fa atahu ya fa atahu fa asalahu fa sa'alahu mangkang kan yang roh Nabi fasa'alahu mangkang jaluk ya surajul Nabi faqala maka ngucap ya kaya Nabi mau dilekam min ambusim utawi mau kaum min ambusim mengkam kuang kangsin kongkang dengan kasihnya kaum min ambusim ikut sakin ala kekom kabeh pada baik wa inna la takhilu lana sadaqatu la satuni kita la takhilu itu adalah halal lana kabeh kita as-sadaqatu apa sedekah pada bahas intinya kan segolongan pada kita hubungan para halal sedekah karena masih termasuk turunan Nabi. Rawi Ahmad mengatakan hadis Sabin Ahmad wa salah satu lan wong terkeluar Ibnu Huzaimah lan Ibnu Huzaimah wa Ibnu Hibban lan Ibnu Hibban wa Salim bin Abdullah bin Amr bin Umar an Abihi radhiyallahu anhu an Rasulullah sallallahu kana yu'ti Umar bin Khattab al-ata'a fa yaqulu a'tihi aqra minni fa yaqulu khudhu fama fatamau waluhu aw tasaddaq bihi wa ma ja'aka min hadzal malik wa anta ghairu musyrikin wala sa'ilin fa khudhu wa ma la fala tutbi'hu nafsaka rawi Muslim. Riwayat saking Salim bin Abdullah bin Umar saking bapaknya Salim radhiyallahu an
Ketika Rasulullah SAW kana ku ana Rasulullah yu'tikum wa Rasulullah Umar bin Khattab al-ato'a kelawan pegawai. Fayaqul mangka ngucap ya Rasulullah ing Umar atihi nawasira ing ato ing pegawai ka akhara ingkang li fakir mimi tembang saking kusut. Fayaqul mangka ngucap ya Umar khudhu ya Umar nalapa sira hu ing ato pegawai ka sama tawahwa fatamawalhu mangka gawe emal sira hu ing pegawai atau tasodak atau nyedokan sira di kelawan atau kan pegawai sama ja'aka dan uji barang kang teka ya barang ka ing sira min hadal ma disaking kilamal wa anda waru muslimin khali tahu sira muslimin ikut ora anane wong kang mulia musyrikna wala sa'ilin wa anta waru muslimin khali sira waru muslimin ikut seliane wong kang mulia wala sa'ilin lan ora nasirat wong kang dijaluk fahudhu mangka mulia nasirahu ing paweweh pamala fala tutbi'u lan uti barang kang ora ana fala tutbi'u mangka nyeburi kakang sira hu ing paweweh kan ing atok ka nafsaka ing awak sira wa muslimin sanawataken hadis apa yang muslim kita bisyami saya kebenaran puasa kita bisyami saya kebenaran kitab berakan puasa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la tuqaddimu Ramadan bisawmi yawmin wa la yawmaini illa rajulun kana yasumu sauman fal yasumhu muttafaqun alaih. Riwayat saking Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala mutab Abi Hurairah laqad qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la tuqaddimu Ramadan. Agama ini sira kabeh Ramadan ing Ramadan bisa miyomin kelawan puasa sedina wala yauma ini lan ora rong dina illa rajulun angin wong lanang kang anak ya rajul ya sumiku puasa ya si rajul ya sauman kalian puasa fal ya sumah nang kebetik puasa ya si rajul hu ing fal ya sumah nang kebetik puasa si rajul hu ing sauman. Namun kita itu lagi puasa mah mau nembokkan kita lagi sesuatu yang diperlokakan puasa biasa puasa wiswarid kemana sebelum mengunggah puasa itu kali sedang dina itu usahakan apa kon ada benda ada apa muttafaqun alaih ya hadis itu hadis muttafaq alaih wa an Ammar bin Yasir radhiyallahu anhu qala riwayatnya Ammar bin Yasir orang ucap ya Ammar bin Yasir man somal yawma alladhi syakku fihi faqad asa ayya Abul Qasim sallallahu alaihi wasallam Zakar al-Bukhari ta'liqan wa wasalahu khamsatu wa sahau Ibnu Huzaimah wa Ibnu Hibban. Riwayat saking Ammar bin Yasir radhiyallahu anhu orang ucap Ammar bin Yasir inapad kola inapad man somal yawma sapa puasa yesuang ayyam dina ala disahkukan dengan nang apa final yaum fakat aso maka teman-teman maksiat ya siwam min Abul Qasim sallallahu alaihi wasallam. Zakar Bukhari usunatakan hadis sapi yang Bukhari ta'liqan in hadis ta'liq hadis berkaitan ta'liqan in hadis kang sing berkaitan bahwa selalu khamsatu lan ismawasalatin nyambungaken atau menepungaken hadis 15 wasohaulah misnohan hadis apa Ibnu Huzaimah wa Ibnu Hibban dan Ibnu Hibban wa Ibnu Umar radhiyallahu anhu qala kami itu Rasulullah SAW yaqulu idza ra'aitumuhu fasumu wa idza ra'aitumuhu fa'aftiru wa in humma 'alaikum faqdiru lahu muttafaqun alaih wa muslimin fa in niya 'alaikum maya fa in maya alaikum waqduru lahu salasina wal Bukhari fa akmilu iddata salasina walau min hadis walau fi hadis Abi Hurairah fa akmilu iddata sa'bana salasina
kau bundel ya pusing berita riwayat saking Umar radhiyallahu anhu maqala mutabiyat Umar inna fasani itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Rasulullah sallallahu yakul ini tapi Rasulullah ya Rasulullah idza ra'aitumu fasumu dan kalian pada ningali sira kabeh ing hilal tanggal fasumu mangka pada puasa sira kabeh wa idza ra'aitumu fatiru lan kalian pada ningali sira kabeh ing tanggal Syawal ke make hunem ari mau mah ra'aitumuhu tanggal puasa wa idza ra'aitumu kalian pada ningali sira kabeh ing tanggal puasa asumu mangka pada puasa sira kabeh wa idza ra'aitumu fatiru lan kalian pada ningali sira kabeh ing tanggal bulan Syawal fatiru mangka pada buka sira kabeh paling guna alaikum mangka mutah mendung alaikum apa nga sira kabeh faqduru mangka ngira-ngira sira kabeh ku muttafaqun alaih hadis iku hadis muttafaq alaih wal muslimin lan kedua muslim fa innu maya alaikum mangkal mutajan mendung atau dan mendung apa yang sira kabeh faqduru mangka ngitungna sira kabeh lalu kedua dina jauh kebarana salasina ing 30 wali Bukhari yang kedua Imam Bukhari faqdulu ngidata mangka nggunakeun sira kabeh ngidata ing bilangan salasina 30 tunggu tanggal walau fi hadis Abi Hurairah lan telah ke hadis di hadis Abu Hurairah dan hadis Abu Hurairah iku lafaz faqmidu iddata sa'bana salasina jadi hadis Abu Hurairah mangga nyempurna kana sira kabeh iddata sa'bana ini hitung-hitungan bilangan tanggal bilangan bulan Sa'ban salasina tanggal 30 wa an Ibnu Umar radhiyallahu anhu maqala kalau an-nasu hilala fa akhbartu Nabiya sallallahu alaihi wasallam anni ra'aituhu fasoma fa amara an-nasa bisyamihi rawahu Abu Dawud wa Sahahu Ibnu Hibban wal Hakim riwayat saking Ibnu Umar radhiyallahu anhu qala ngucap ya Ibnu Umar qara'a nasu ningali sapa manusia al-hilal ing tanggal wa akhbartu maka nyritakaken isun kana Nabi sallam anni ing setune isun ra'aitu ikun ningali isun ku ing hilal fasoma mangga puasa ya Nabi wa amara memerintah Nabi annasa ing manusia bisyamihi kelawan puasanya tanggal rawahu Abu Dawud disnatakan hadis apa yang Abu Dawud wa sawa Ibnu Hibban dan ismahan hadis apa Ibnu Hibban wal Hakim dan Hakim wan Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma anna Arabiyan ja'a ila Nabi sallallahu alaihi wasallam faqala inni ra'aitu hilala faqala asyhadu an la ilaha illallah qala na'am qala tashhadu anna Muhammadar Rasulullah qala na'am qala fa'adzana fa'adzan takin innasi fa'adzan finnasi ya Bilalu ayyasumu ghadan rawahu khamsatu wa sahha Ibnu Huzaimah wa Ibnu Hibban wa raddahan Nasa'i irsalahu riwayat saking Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma alam anna Arabian satu orang Bedui orang Arab Bedui dia ikut teka ya Arabi ya Nabi sallam berikan Nabi sallam faqala mangka ngucap ya Arabian ini ra'aitul hilala jadi orang Arab dan orang Bedui orang Arab Bedui ini ra'aitu satu nesun ra'aitu ikun ngalisun alih lain tanggal faqala mangka ngucap ya Nabi tashhadu alla illallah anatah maksudnya sira isutuna kelakuan orang pengeran kecuali Allah atau mata sadat itu dia qala ucap ya orang Bedui kan na'am iya qala ucapnya tashhadu anna Muhammad Rasulullah antan naksini sira anatah naksini sira isutuna Muhammad ikutan Allah qala ucap orang Bedui ya Arab na'am inggil kulaga pasang zahir kulman sadat fa'azana nas maka ngidena sira tinasina manusia ya Bilal ayyasumu iar cinta pada puasa ya manusia kabeh kodon kasuk puasa kodon puasa ke padang kasuk walau khamsatu sinabatakin hadis sapung 5 wasakha Ibnu Huzaimah lan isnani hadis sapung Ibnu Huzaimah wa Ibnu Hibban wa rajahan Nasa'i irsalahu dan isnarjah memperkuat sapung Nasa'i
irisalat ing mursal hadis. Kan Hafsah ummul mukminin radhiyallahu anha an Nabi sallallahu alaihi wasallam kan ya saking Hafsah nang ceramah kata gitu. Hafsah gitu. Kan Hafsah ummul mukminin radhiyallahu anha an Nabi sallallahu alaihi wasallam saking Nabi sallallahu alaihi wasallam qala ngucap ya Nabi. Jadi kata Nabi malam yubiti syama qabla al-fati fala syamalah. Malam yubiti syama sing sapa-sapa orang yang netakon ya suang asyama niat atau mana siang puasa atau niat. Malam yubiti syama sing sapa-sapa orang yang netakon ya suang asyama niat puasa qabla al-fati dan turun fajar fala syamalah mangkorana puasa sebab ada suang harus kudu punya niat. Kecuali puasa sunnah. Hari puasa sunnah mah ada di rumahan mah kita nih. Wae dohor ora apa langsung niat puasa. Tapi lamun puasa wajib Ramadan kudu menjatuhkan niatnya pada waktu bengi bareng. Maka dalam surat berikut ada pendapat Imam Malik. Kita jenggo. Pada malam pertama kita niatnya kudu nawaitu shauma jami istah di Ramadan. Niat kula puasa ing sekabeh bulan Ramadan. Kenapa? Karena ikhtiar, bukan satu saat kita orang kali niat, tapi kita harus niat pertama itu niat sekabeh bulan Ramadan. Ikut Imam Malik, Rawahan satu sunatakan hadis 5 wa malah tumidi. Dan condong satu yang termijuan nasailah tarjihi waktihi mari narjehe maukufi hadis. Wan nasailah Imam Nasai lan wis condong sapa Imam Tirmidzi wan nasailah Imam Nasai la tarjihi waktihi mari narjehe artinya memperkuat maukufi hadis waktu. Wasahai marfu alam sunahkan wa Imam Tirmidzi ayo tahu hadis marfuan hadis marfu ayo kan wasahai marfu alam hadis lan sunahkan hadis marfuan hadis marfu. Ibnu Huzaimah sapa Ibnu Huzaimah wa Ibnu Hibban kono pae. Wa Darukutni lan kamen Darukutni la siyama juga Imam Darukutni marat lapatnya la siyama liman la yakdiduhu minal. Dan ikut tetap pada Imam Darukutni utai lapat la siyama liman la yakdiduhu liman lam yakdidhu minal. Orang anak puasa ikut tetap pada wong kang orang anak niat ya si wong hu ing saum nalai saking waktu bengi yakdid niat puasa ya. Orang anak puasa 5 lam yakdid kedua wong kang orang niat ya si wong hu ing saum nalai saking bengi. Wana Aisyah radhiyallahu anha qalat dan wa saking Aisyah radhiyallahu anha qalat ngucap Aisyah dakhala alayhi Nabi sallallahu dakhala alayhi Nabi sallallahu manjing alaiya ing atas isun sapa kanjeng Nabi sallallahu ba tahu min sujudina faqala maka ucap ya kanjeng Nabi hal indakum syai'un ana teh tetep nyentani kira kabeh saeuna apa sujud hiji kuna ucap kita dah ora qala ucap Nabi fa inni idza syai'un maka tulisun idan ing al-kalaiki yakun indakum syai'un iku wong kang puasa. Ka ini maka sunisun izan ing ari kalaiki saya kun fi indikun saimun iku kang puasa summa atana kari-kari teka ya nabina ing kita yaman akhara ing dalam hidupina kang meneh akulna kang ngucap isun dialana habusun in hadiyai lana kerja kita habusun sih mana nih haisun dan hadiah mana kerja kita haisun nah pekorma coba nih sore hati nani katiman kamar ya bu forma haisun forma
tamar sore. Pakola mangga ngucap. Pakola mangga ngucap ya Nabi. Hari ini mengalana sirah mengisuki korma. Walakad asbahtu iman nangkalaki teman-teman bagi isun iman iku kang puasa. Tak akala maka mana ya Nabi. Rawi Muslimun pernyataan hadis Sahih Muslim. Wa an Sa'adin Sa'ad radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nasu bi khairin ma ajalul fitra muttafaqun alaihi wa Tirmidzi min hadis Abi Hurairah an Nabi sallam qala Allahu azza wa jalla ahabbu ibadi ilayya a'daluhum fitran la yazalu nas setuna Rasulullah la yazalu nas iku ada ginsir-ginsir raliran-liran siapa manusia bi khairin kelawan kebaikan ma ajalu fitran selagi mau berpihak ma ajalu selagi memberisakan yasin nas al-fitra ing buka. Jadi buka tetap buka walaupun banyak tegokan apabila wis waktu surut tempat buka ada bingkong kok. Pada itu ini dalam kitab Tirmidzi min hadis Abu Hurairah saking hadis Abu Hurairah ketingkan Nabi sallam qala mutaqin Nabi qala Allahu azza wa jalla dari kan Nabi karena hadis qudsi qala Allahu azza wa jalla dari kan Nabi jika sapa Allah azza wa jalla ahabbu ibadi ilayya a'daluhum fitran utawi wih dikedemen-kedemenane pira-pira kuraisun dari kanjeng Nabi ilayya marisun a'daluhum iku wih nyepetaken ibad kabeh fitran apane bukane. Pan Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tasakharu fa inna fis syuhuri barakat muttafaqun alaih. Iwa saking Anas bin Malik radhiyallahu anhu wala ngucap Anas bin Malik ingapat qala Rasulullah sallam tasakharu pada sahura sira kabeh mangga seterusnya tetap dalam sahur itu adalah keberkahan muttafaqun alaih hadis ku hadis muttafaq alaih tapi aja di belum tetakon sahur itu jadi langsung puasa jika sudah enak kita kuat ke puasanya tekan-tekakan bang piring bodam barang ngawan beranu saking keluar gengkah mungkin turu besok di turu bahaya aja barang keluar rumah kan kalian turu ngantuk turu bahaya waduh sekarang lari satu dorgor saking keluar genem waduh kan bukan juga wa antal bin Amir as-Sabi radhiyallahu anhu Nabi sallallahu alaihi wasallam qala ya atrahadukum fal yukir ala tamarin fa ilam tajid fal yukir ala ma'in fa innahu tahurun wal khamsatu wa sahih ibnu Huzaimah wa ibnu Hibban wal Hakim wa saking Salman bin Amir as-Sabi ad-Dabi radhiyallahu anhu saking Nabi sallallahu alaihi wasallam ya atrahadukum tatkala buka sapa salah sini sira kabeh fal yukir mangka betik buka yahat ala tamarin atau korma kamu jadi korma gitu. Wa ilam yajid mangka lamun orang nemu ya syahat korma nurdue fa yuftir ala ma'in mangka betik buka ya syahat ala ma'in atau ban wa inau tahurun mangka sepunya kelakuan tahun itu suci rawal khamsatu senelatakan hadis sapong 5 wa sahau ibnu Huzaimah dan ini hadis sahabat Ibnu Huzaimah Ibnu Hibban wal Hakim dan Hakim. Wa Nabi wa radhiyallahu anhu qala nana Rasulullah sallam an yusari fa qala rajulun minal muslimina fa innaka ya Rasulullah tuwasilu qala fa ayyukum misli inni ubitu yut'imuni rabbi wa yasqini falamma abau ayyan tahu Sali wa sholat bihim yauman summa ra'aul hilala faqala wa saking Abu Hurairah radhiyallahu anhu qala Abu Hurairah nah Rasulullah nyegah sapa Rasulullah
Anil wisoli saking puasa wisol. Puasa wisol itu puasa nyambung. Jeroan juga pati geni. Anil wisoli saking puasa wisol. Ya, puasa wisol itu pati geni. Wakal dulu, maka ngucap siapa si jalan yang muslimin saking muslim kabeh. Pak inna kana kasutune. Tuhan, ya Rasulullah, tuasilu ikun wisol Tuhan. Pakola ngucapin Nabi, wa ayyukum mislilan uti. Indi sira kabeh misli ismatun isun. Ini isun ubitu iku ngetakan isun yuk imuni halek ngwani tangan isun tak bisa pengaruh isun balasiran wani minum ya Rabbi isun. Jadi kanya Nabi. Hari kita mari isun jadi kanya Nabi. Bab Allah sing wani pangan, Allah sing wani minum. Jadi hari saliana Muhammad mah itu pengen kita bisa ikut puasa pati geni ya. Ada memberi buku dunia buka, itu mah terus labas. Kirain ikut pati geni ya. Kamu sira anak-anak ko demen sira donika dikemat kore sira. Paling kono sira puasa pitung dina ya. Kono pati geni sira naku. Dina suwangi ko pemine. Andang ko nak buka ada buka maning terus tekan buka ke subuh. Jarehe. Dari sudah duku nek kami salah ko duta. Takin udah bilah kepengen itu tahun sampai pati geni asin kon. Jadi ini kecegah tuh pada pati geni ko ya. Mau bisa ikut pati geni pada pati geni. Barang-barangnya rebu kamu dia pulat kalet. Warna sawannya wanut. Betulnya orang dicium tergolong atau di panganan. Warna. Jadi cegah Rasulullah. Hari Rasulullah mah pernah ngelakuin kan. Kenapa dia ini pangan kan Allah kalau nggak minum. Allah. Dari khususiat pun kan Nabi. Kalama abau mangkatet kalanya mogok abau. Ayas tahu ayam tahu ingat pun tadi maka cegah wong kabeh saking bisol. Wasola. Kang bisol atau kang bisol. Ya Nabi kebiim kalawan sahabat kabeh jawaban dari si dina sumayoman kari-karinan dina sumara al hilala karina ningali sahabat kabeh ningali sahabat kabeh al hilala intangga sumara al hilala kari-kari pada ningali sahabat kabeh al hilala intangga faqala maka ngucap ya Nabi lau ta'akhkhara al hilali lamun tahnima akhir apa tangga lazittuhum maka yakti nambah isun isira kabeh kanak kalman atau mana kalman nakir kah karena ini ya kalau munakiri ya lahum hina abau ayan tahu mutafakun alaih ya kan kalau ta'akhkhara al-hilalu lamun tanima akhir apa tangga sajidtuhum maka yakin nambah isun sajidtuhum maka yakin nambah isun isira kabeh kal minasili kaya wong kang munafil kaya wong kang nakal kaya munakiri kaya wong kang nakal lahu mujakom kabeh hina abau ing waktune mogok ya wong kabeh sahabat kah ayon tau hatian sang notok ya sahabat kabeh muttafaqun alaih ya hadis ku hadis muttafaq alaih kaya munakir kaya wong kang nakal muka munakir lahu mujakom sahabat kabeh hina abau ing waktune pada mogok atau mopok ya sahabat kabeh ayon tau ingat minta ayon tau ingat minta mencegah dari maka cegah ayon tau muttafaqun alaih hadis muttafaq alaih wa anhu radhiyallahu anhu qala Rasulullah malam yada qaula zur wal amala bihi wal jahla falaysa lillahi hajatun fi ayyada'a ta'amahu wa sarabahu wal Bukhari wa Abu Dawud wal lafzulah riwayat saking Abu Hurairah saking Abu Hurairah radhiyallahu anhu qala mutab Abu Hurairah
Dapat kalau Rasulullah SAW jika sapa Rasulullah SAW malam yada dapat sapa orang meninggal ya suang kala zur'in ucapan bohong wal amala bi dan pegawaian di kalawan zur wal jahla dan jahil kebodohan walau sadiri hajatin mangka orang itu kuliah Allah hajatun apa hajat ia ayada atau anau inal perintah tinggal ya surajul utama ilmangan surajul wa surabaulan ilmangan surajul Rawal Bukhari sanatakan hadis satu Bukhari wa Imam Abu Dawud wallah tulaulat mutilafat hadis itu tetap lau kedai Bang Abu Dawud karena Aisyah radhiyallahu anha qalat ya saking Aisyah radhiyallahu anha qalat menjadi Aisyah karena Nabi sallallahu alaihi wasallam yuqabbalu wa huwa shaimun wa yubashiru wa huwa shaimun walakinahu amlakakum li irbihi mutafaqun alaihi wa lafzi muslim wa zada fi riwayatin fi ramadana riwayat Aisyah radhiyallahu anha qala mengucap Aisyah kan Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi sallallahu alaihi wasallam yuqabbilu ya sampaikan Nabi sallallahu alaihi wasallam yuqabbilu nambung ya Nabi bahwa saya hari kali Nabi lagi puasa ayu basiru dan berbunga ya Rasul artinya Nabi bahwa saya hari Nabi lagi puasa walakinahu amlakakum dan tetapi Nabi amlakum iku tahan-tahan sira kabeh di irbihi ke dia hajatnya Nabi kan Nabi mah lebih tabah daripada kita lebih puasa minta ngandung rabi segala ini kuat-kuatan bukan orang tahan doang kita mau puasa nggak mau ngomongin rabi beranu nyetrum lalu segala sudah tapi kan Nabi masih ak malakum tahan-tahan kira kabeh walakinau ak lamakum lan tetapi Nabi ikut tahan-tahan kira kabeh itu dia hajatnya Nabi mutafaqun alaih ya hadis itu hadis muttafaq alaih walabdi muslimin dan itu pada hadis ikut dia Imam Muslim ya dari kita maaf ada sebab apa sebab bukan pada bisa tahan juta ini puasa Nabi jambung itu udah demen jambung terus beranu ser gitu kan terus bukan bedol doang puasa kita barengan atau di kamar barengan hari kena Nabi mau orang bareng kami Nabi ke bareng tenang mau kami ya tuh Nabi ya lagi puasa mutafaqun alaih ya hadis ikut hadis muttafaq alaih walabdi muslimin dan itu dapat hadis ikut Imam Muslim kenapa karena kita mau laki rabiku ya baik rabi sing lalaga ning rabi atau lagi sing lalaga ning rabi pada bagi ibadah gitu ibadah hanya sing oleh dosa mah di rabi rabi dia pada itu jelaga dosa ya bumi segala lalu bagi dosa hari rabi mora rabi mah ibadah yang paling senang cuma lagi puasa mah kita kudu ngerti bukan ngetrim doang aja wajar riwayatin dan telah pada hadis yang sini kudu Muslim wajar riwayatin namai yang Muslim menurut riwayatin dalam dapat Ramadana bulan Ramadan ya dalam Ramadan wa Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma dan riwayat Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma qala Nabi sallam itu kan Nabi sallam ikhtadama ini kan Nabi sallam ikhtadama ku canduk dia kan Nabi wa mukhibun kalau kan Nabi lagi ikhram waktu dana lan hatam rupiakan yang Nabi wawasan hari kan Nabi sallam kuang kan lagi puasa ku canduk tanduk dua macam ada tanduk bekem ada tanduk pantik ya hari tanduk bekem mah sing dokan demikian enggak jelas dan dokan dua bong kertas yang belakang nyedot gede tapi gimana anak alat malik muslim orang itu kan gimana hari tanduk pantik mah ambil urat ya bagaimana nih kalau aku ingin bisa kepuk ada nama asmar bukan tanduk pentik pantik kalau lagi cilik jadi ambil urat pentik kok mana mah tuh gede misalnya di sing jemper ki penyakit sikil kiri kanan
Iwan turun pada tempatnya. Tentu kalau lagi halus anak alat apa? Tentu paling baik. Engkau nek metu gede ireng kah? Engkau lamun wis gede kus gede ireng pun sing kotor ku entek, wis bagus gede normalnya. Apa takkan? Bayar. Gua pernah cerita. Sikit jemper baik. Karena sengaja pun kita dia sebakang. Kepuh mati sih kini karena memang asma. Waktu mungkin dinding rono karena canduk pantik ya. Itu kan nyai pernah manungku canduk. Satunya kami salam, ya sedang ikut canduk ya kami nabi wawa muhrim kali kami nabi kemudian kami lagi kurang. Waktu dana lan canduk ya kami nabi wawa lanya hanya nabi caimun puang kang lagi puasa. Kalau Bukhari menyatakan hadis apa Imam Bukhari. Wan Saddad bin Awas radhiyallahu an anna Nabi sallam ata ala rajulin bil baqin wa yahtajimu fi Ramadan faqala afkara al-hajim wal mahjum rawahu khamsatu illa Tirmidzi wa sahahu Ahmad wa Ibnu Huzaimah wa Ibnu Hibban riwayat Saddad bin Awas radhiyallahu an anna Nabi sallallahu alaihi wasallam setunya kami Nabi sallallahu alaihi wasallam ada ketika yang Nabi ala rajulin atas bilanang bil baki in dalam pasar baki bawalan kami nabi yahtajimu ikut canduk ya kami nabi fi Ramadan in dalam bulan Ramadan faqala maka mengucap ya kami nabi aftar al hajimu wal mahdimu buka al hajimu siapa orang kang nanduk wal mahdimu lan orang kang den kanduk rawal khamsatu mengatakan hadis siapa lima ila Tirmidzi kecuali Imam Tirmidzi wa sahahu Ahmad lan semua hadis siapa Imam Ahmad wa Ibnu Huzaimah dan Ibnu Huzaimah Ibnu Hibban Wan Malik bin Malik an Anas bin Malik radhiyallahu an qala awwaluna kurihatil hijamatu bis-shaimi anna Ja'far bin Abi Thalib ikhtajama wa huwa shaimun famarra bihi Nabi sallam faqala aftar hadzani thumma rakhasan Nabi sallam ba'du fil hijamati bis-shaimi wa kana Anasun yahtajimu wa syaimun wa tumidalu kutni wa qawwahu riwayat saking Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala ucap Anas bin Malik awaluna kurihatul hijamatu uti awal barang kang den makruhaken apa tanduk bisa ini kedua kang puasa anna Ja'far itu sunnah Ja'far bin Abi Thalib istajama itu tanduk ya bin Ja'far bin Abi Thalib wa huwa shaimun khali Ja'far bin Abi Thalib shaimun kang lagi puasa kamar rabihi maka bertemu maka liwat di kala bertemu kelawan Ja'far bin Abi Thalib kamar maka liwat di bertemu kelawan Ja'far bin Abi Thalib begini deh besok ya kalau al-ba'u bil besok kamar rabihi maka liwat di bertemu kelawan Ja'far Abi Thalib bin Abi Thalib siapa kami Nabi sallam faqala maka mengucap dia kami Nabi After hadan buka siapa celawang lanang roro Umar khasannya buka dijaga kemurahan hukum siapa kami salam ba'du ing dalam tulisnya atoro bil hijamati ing dalam tanduk bisa ini kedua kang puasa bahkan anas dan anas siapa kianas yahtajimu itu tanduk ya kianas bahwa saumun halu ya kianas saumun itu kang lagi puasa bahwa dalu kutni mengatakan hadis siapa yang dalu kutni wa qawwahu dan semua takkan ia yang baru kutip ing hadis. Fani sata radhiyallahu anha anna Nabi sallam iktahala fi Ramadan wa shaumun wa Ibnu Majah isnadun dha'ifin qala Tirmidzi la yasihu fi hadzal babi syai'un. Riwayat sing radhiyallahu anha itu Nabi sallam iktahala fi Ramadan itu Nabi sallam iktahala itu sifat ya kan Nabi di Ramadan ing dalam bulan Ramadan wawasan halal Nabi sallallahu alaihi wasallam lagi puasa wa Ibnu Majah mengatakan hadis sapi Ibnu Majah isnadun dhaifin kalau isnad kang sahih dua ini jadi kita lagi puasa sebetulnya apa sifat sifat ini sifat sejen sifat bengen mah sifat Mekah cintai batu kan hukum mah membagusakan mata tapi lamun sifat model balik sipi ngadon garok hidukakan barang nu hidupnya kayak apa hidup sifat pengen mas sifat biasa kan sifat si Mekah kayak orang tengah hadis itu
Dijual teko-tekonan. Itu saya jenci pada. Pan Abi Hurairah radhiyallahu anhu wa saking Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala ucap Abi Hurairah Aisyah bahasa ini Aisyah radhiyallahu anha Nabi sallallahu alaihi wasallam tahala bersifat ya kan Nabi di Ramadan dan bulan Ramadan puasa imun dan ya kan Nabi sallallahu puasa lagi Ibnu Majah mengatakan hadis saat Ibnu Majah isnadun wa isin kalau isnadkan wa qala Tirmidzi menurut sahabat Tirmidzi dari Tirmidzi la yasusu fi hadzal bab syai'un ora sah dalam bab syai'un apa sesuatu atau biji sesuatu apa Nabi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu man nasiya wa basaimun akala aw syariba fal yutimma saumahu fa innama at'amahu Allahu wa saqahu muttafaqun alaih wa li hakiman asra fi ramadan nasiyan fala qada alaihi fala kafarata wa huwa sahihun riwayat Abu Hurairah radhiyallahu anhu qala ucap Abu Hurairah ya qala Rasulullah sallallahu jika sahabat Rasulullah Rasulullah man nasiya sing sapa-sapa lagi ya siwa wa wa qasaimun hawa siwa iku lagi puasa fakala maka mangan ya siwa au syariba atau minum ya siwa fal yutimma saumahu mangka betik sempurnakaken ya siwa sama puasane siwa fa inna at'amahu maka angin pati ngelain tangan atau ngelain mangan isuang sapa Allah pasakau dan ngelain minum ya Allah penjual kita lagi puasa orang kini itu lagi puasa mangan berantem tak terung piring mendusta baru terakhir kita lagi puasa usahakan puasanya itu sekali dibubarkan aja terus puasanya berarti kita digawe orang keinginan itu berarti Allah lagi mangan kita kon juga kesempatan itu kon. Jadi setelah kita ingat, nah terus benda, aja kabarlah sekalian enak terus usahakan untuk lumpir. Ada, jadi ada orang pengintan melalui orang bab terusakan buatannya kami bisa. Karena kita harus semua segala, berhubungan pengintan mungkin orang puasa, terusakan buatannya. Bisa dia. Walil hakim, dan kau jadi hakim, man aftara fi Ramadan nasiyan. Kita betapa buka ya suang dalam bulan Ramadan nasian khalilali wala qadha laiman ka orang qadha ikut tepane suang wala kafarat anak kifarat orang bisa qadha orang kifarat wa zakun ani hadis kasyun sahihun itu hadis kan sahih wa ana Hurairah radhiyallahu anhu qala sallam man jara'ahu qai'u wala qadha alaihi wa man taqa wa man istaqa'a fa alaihi qadha Lahu khamdatu wa'alahu Ahmadu wa qawwahu dalukutni riwayat Nabi Hurairah radhiyallahu anhu qala mutab Abi Hurairah qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sapa Rasulullah sallallahu man daru'ah sing sapa ngalimli sing sapa-sapa ngalim kelimli itu apa muta man daru'ah sing sapa-sapa ngalimli ku ing wong alqai apa muta fala qada alaihi mangka ora qada tetep ana suwa wa man istaqa'a mangala sing sapa-sapa nepi muta ya suang fa alaihi qada mangka wajib ngatu apa qada ala kun badaba nyimpen ya amun ala kun nyimpen ay wajaba kalau khamsatu sanwatakan hadis 15 wa allahu lan wis wa allahu ahmad lan ngitung kenang elat kon wa allahu lan wis ngitung kenang elat ping hadis sampai Ahmad wa qawwahu dalukutni lan wis memperkuat ping hadis sampai Imam Dalukutni. Ada kitanya mutah itu kalian sebab kelindih mah mutah mak misalnya mau komen mutah dikulah kakodo tapi lamun kita orang pengen mutah mutah kan di akok anda mutah padahal orang mutah itu mah wajib kodo Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu an Rasulullah sallam kharaja amal fatih lama kata fi Ramadan fasoma hatta balagha Qura al-ghamim fasaman nasu summa da'a biqadhin min ma'in farafahu hatta nazara nasu ilaihi summa shariba faqila lahu ba'da dhalika inna ba'dan nasi qad sama faqala ulaika al-usat afilat jin faqila lahu inna nasa qad saqqa alaihim syam wa innama yanduruna fima fa'alta Fadaha bikadahin minna in ba'dal asli fasariba
rawahu Muslim. Riwayat saking Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala Rasulullah sallallahu kharaja iku metu ya Rasul amal fatih ing dalam tahun futuh ila Makkah maring negara Makkah di Ramadan ing dalam bulan Ramadan pasal maka puasa ya Nabi hatta balago sehingga tumeka ya Nabi Qura al-Ghami ayat aran ini jadi Qura al-Ghami ini jurang negara Sofwan Qura al-Ghami atat balawa sehingga tumeka ya kanya Nabi Qura al-Ghami ini jurang negara Sofwan Aspan jadi Qura al-Ghami ing jurang negara Aspan. Pasal manasu mangka puasa sapa manusia. Sunada kari-kari mendoain Nabi dikadhin min ma'in. Sunada kari-kari manggilnya. Ya kan Nabi dikadhin kalau mengawa gelas atau wadah min ma'in saking banyu. Dicangkir ke gelas telah. Farafa'ahu hatta nadaran nasi farafa'ahu mangkat ya kanya Nabi hu ing qadah hatta nadaran nasi sendang ngaliya Nabi anasu ing manusia ilahi maring qadah ma'in kan cuma sariba kari-kari minum ya Nabi fakira mangkat dong cepakan kepada Nabi balik ke susu mengkono kami Nabi manggil manusia itu inna bantuan nas qad sama setunya sebagian manusia qad sama ikut teman-teman puasa ya bandana. Faqala maka ngucapnya Nabi, ulaikal usatu, utawi ikal wong kabeh, al usatu itu wong kang maksiat duraka. Ulaikal usatu utawi kalah bandonas, al usatu ikut kira-kira wong kang duraka. Ulaikal usatu. Rong balen sampai Nabi, ulaikal usatu. Ikulah manusia itu ba'dal nasi itu duraka. Ulaikal usat sampai 2 kali Nabi. Wa fil abdin lan ing dalam siji lapat mafakila maka den ucapaken. Lalu kata inna nasa setune manusia. Fakila maka den ucapaken lalu kata Nabi inna nasa setune manusia qad saqqa alaihim syam. Iku teman-teman payah alimat kaum kabehnya manusia kabeh asyam ala puasa. Fa inna wa inna ma yanzuruna fima fa'alta. Dan ang patuna pada Nabi yang manusia kabeh ima fa'alta ing dalam barang kamu dari Tuhan pada mangka manggil akan Nabi ingkau sing kalau membawa wadah dimain saking jelas tangkir telah pada mangka manggil akan Nabi ingkau sing kalau gelas sama wadah dimain saking banyu bandel asli dan susasar pasal riba maka ini Nabi wa muslimun mengatakan hadis siapa yang muslim wa Hamzah bin Amr al-Aslami radhiyallahu an annahu qala ya Rasulullah ajidu fi quwwatin kekuatan ajidu fi kuatan iya ajidu fi kuatan ajidu fi kuatan ala siyam fi safari wa al-alayya dinahum faqala Rasulullah hiya ruhsatun minallah faman akhadha biha fahasanun faman ahabba ayyasuma fala junaha alaihi rawahu muslimun wa asluhu fil muttafaqi min hadis Aisyah anna Hamzah bin Amr sa'ala wa Hamzah bin Amr al-Aslami radhiyallahu an anna satun Hamzah wa alaikum tabi'a Hamzah mengapa ya Rasulullah ajidu fiya kuatan namun isun fiya dan isun kekuatan ala siang mengatasi puasa isafari dalam dungan bahal ala yadunahun maka anata bahal ala yadunahun maka anata tetap ngatasi yadunahun apa dosa bahal ala yadunahun maka anata tetap ngatasi yadunahun apa dosa ya ambil khabar muqaddam dalam akhara bapak yang dunahun dia pain peristakoron alan wal Allah yadunahun maka anata ikut tetap maka anata tetap ngatasi yadunahun apa dosa Pakola, dikata Rasulullah, hiya rukhsatun, hiya buka,
hiya ia buka rukhsatun iku kemurahan hukum saking Allah. Pamana qada maka sing dapat sabang ngalap ya siwang ya kalawan rukhsah fahasanun maka iku bagus. Paman akhabba ayasuma fala junaha alaihi, dan sing dapat kepengen ya siwang arep puasa ya siwang fala junaha alaihi mangka orang ngadosa kutuk ana siwang silakan usahakan apa-apa harus dibuka buka apa-apa. Nah, hukum rukhsah Nabi. Kalau muslim menyatakan hadis apa muslim wa asli fil muttafaqi, dan asal hadis itu adalah hadis muttafaq, hadis sahih. Ini hadis Aisyah saking hadis Aisyah ana Hamzah bin Amr satuna Hamzah bin Amr salah pokoknya Hamzah bin Amr. Kan Ibnu Abbas radhiyallahu anhu qala wa hasa isyakhil kabir ayyukira wa yutima an kulli yawmin miskinan wala qada alaihi wa turmudil hakim wa saqahahu. Ya. Riwayat saking ini Abbas radhiyallahu anhu. Qala mutabi Ibnu Abbas rukhasa lisyakhil kabiri, dan gaya kemurahan atau dan gaya kemurahan lisyakhil kabir kedua orang tua kang wis tua umurnya wong pikun lah ya syakhil kabir. Ayo cura ngarepin buka ya syakhil kabir wayut imalan mangan ya syakhil kabir anggul yang saking tiap-tiap dina miskinan wayut ima lan way pangan wayut ima dumangan wayut ima saking at amal imu terus majid jalan wayut ima lan way pangan ya syakhil kabir anggul yang saking saban-saban dina miskinan imam miskin wala qada alaihi lan orang qada itu tetap alun atas syakhil kabir dan dalam mulung pikun tua wis topok secara kuat tinagane wis nggak mesah ora apa ora puasa buka tapi kok yang kudu bayar mun wong miskin wala qada alaihi orang qada alun atas syakhil kabir. Allah dari kutni mengatakan hadis apa yang dari kutni wal hakim nanti wasahahu tasnya dan isnoknya Imam Daruqutni lan si hakim hu ing hadis an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala ka rajulun ila Nabi sallallahu alaihi wasallam halaktu ya Rasulullah qala fama lakaka qala waqatu ala imraati fi ramadana faqala hal tajidu ma tu'tiku raqabatan qala la qala fahal tastati'u an tasuma shahrayn mutatabi'an qala la qala Pak tajudu ma'an imu kisina riwayat saking Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala ucap Abi Hurairah rajulun teka sapas jilana maringkan Nabi sallallahu alaihi wasallam qala yang kamu ucap Nabi halaktu ya rajulun teka sapas jilana maringkan Nabi sallallahu alaihi wasallam qala yang kamu ucap si rajul kan qala yang kamu ucap ya si rajul jangan ucap si rajul halaktu ya Rasulullah rusak pula ya Rasulullah qala ucapan Nabi Ama ahlaka lan mo sebiji-biji kang rusakan sini sira. Apa? Lan ma ahlaka lan iku apa kang gak rusak ya mak ka ing sira? Pertanyaan. Qala ngucap ya sirajul waqatu ala imraati fi ramadana. Mujima isun ala imraati ngadas rabisun. Di Ramadan ing dalam bulan Ramadan faqala nah kamu ucap ya kan Nabi hal tajidu ma tu'tiku raqabatan ana tahmu sira ing barang kang mereka kan sira qalbatan ing kula kala ucapan Nabi la boten be kala ucapan Nabi fahal tastati'u anta suma shahrain mutatabi'an maka antah kuasa sira ing arep entah kuasa sira ing rong bulan mutatabi'an kang berturut-turut kala ucap lagi ya boten bersanggup bukan puasa keluran bulan pada biduman imusitina maka natah memusira ing barang kang natut ing barang kang wai sira sitina miskina ini sudah miskin kalau untuk sirajul ya boten sanggup cuma jalan sekali-kali dodok sirajul kalau bilang Nabi Sallam maka dumpekan sahabatkan Sallam diarahin kelawan sebodak dia arahin kayak sebodak kemana ya pun kalau sebodak sih kamarun tetap di dalam arok kamarun itu karena fakola bangga ngucap ya Nabi tasaddaq bihada dari kami Nabi namun surah dia korma sebodak mah tingkan
Terus tasaddaq mendekana sila bihada kalau ikilah korma sebodak tuh. Bukan sila korma mah. Bukan puasa udah berturut-turut. Oh, maunya melekat. Jadi puasa ini rabi gitu mohon. Apalah maka ucapkan ala akbar minna anatah ala akbar inna anatah mengatas isu akbar itu pekirim itu sama kita sama banyak baik awal muatan itu mendak muatan itu yang hidup pernah ulah agen kecamatan yang hidup agama anu hadan kan lagi ceramah mau lagi ceramah anu hidup agama dokter orang hadan enggak ceramah itu dari berarti itu kita hidup Islam yang hormat yang Islam Pakola maka mengucapkan Nabi tasaddaq selain Nabi sedekah sirah bihada kelawan ikilah awakun kita tamar bihada mang tasaddaq sedekah sirah bihada kelawan ikilah tamar. Pakola maka mengucap ya Nabi ala akbar minna anatah ini atas kami fakir mengatain sang kita ya kan Nabi sama baina la mangkau di barang kantor antaranya la apa gitu batai hadaya batahaya ahlu baitin mangkau di barang kantor antaranya orangnya bait alibatan si adonnya ahlu baitin ibu alibet akhraja ilaihi minna mangka akhwaju mangka usi barang kang dalam antara orang anak alibat siwadon ahli baitin iku alibat akhwaju iku kang hajat ilai maring kamar minat ini masakin kita
Fadhahika maka gemuyu siapa Nabi sallam hatta batat anyabuhu sehingga dohir anyabu apa untuk bami kanjeng Nabi. Cuma kalau kali ngucap dia kanjeng Nabi ilhab ngasira faat inhu mangka mulai pangan sira hu ing aibat faat inhu mangka mulai sira hu ing tamar kan laka ing ahlimira wis ahlimira bas ngaitan kormaku. Lalu sampai mengatakan hadis sakong itu walabdul muslimin dan tiada pada hadis itu lima muslim. Panisata radhiyallahu anha Aisyah Salamah radhiyallahu anha anna Nabi sallam kana yusbihu junuban minna sumayang tasilu wa yasum mutafaqun alaih. Ada muslimun fi hadis Salamah wala yaqdi. Riwayat Aisyah wa alan Salamah radhiyallahu anha anna Nabi sallam kana Nabi yusbihu subuh ya kan Nabi junuban itu dia junud dimana saking jumat sumayang kari-kari abis Nabi wa sumayang puasa Nabi mutafaqun alaih. Hadis mutafaq alaih. Ada muslimun nama saya muslim dapat dalam hadis Salamah ini dapat wala taqdi. Ta'an Aisyah radhiyallahu anha dan wasakin Aisyah radhiyallahu anha anna Nabi sallallahu alaihi wasallam qala kuntab ya Nabi man mata wa alisyamun soma anhu waliyuhu. Sapa mati si wong wa alulan iku tetep anane si wong ya uti puasa soma anhu waliyuhu mangka muasani anu saking siman mata wali sapa wali siman mata mutafaqun alaih. Hadis mutafaq alaih. Babu sami tatawu wa ma nuhya an samihi wa ala bis sawa. Ibadallah rijalallah awisuna li ajalillah fakunu aunana fillah hasanat bifadillah.